artist in the land, but we nah go talk about it anymore. So people, when you hear, when Spice does good, and we don't talk about it, it's because we do. Because we talk about the good about Black Hypocrisy. You never talk about the good. But you miss that because you have people feeding you. Oh, ning, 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 ning. You never talk about the good. We talk about the good about Black Hypocrisy and how the strategy is good. Our conversation now has expired. So you can do me a favor, suck your mother. Alright. So, ma'am, ma'am, I hope you see this. So, I hope whenever Spice is sick and she comes, she can't be everything about me. Whenever we talk about who fuck Spice. Your time expire, come off of my name, off of Nightly Fix. Stop bloodclaat call my name. I hope that when she's sick and comes to the hospital, everything about you. All the shoes, all your blue shoes mi hate pon your foot. The way mi hate you over there. This next time. The bloodclaat time expire about her. Time stop me. Mi hate Nightly Fix and mi hate you. Mi hate your bloodclaat. Yeah, man. Stop live for my name. Alright, man. Alright, alright.